Nelitum pini press meet kehang nangkok athe ke lahelo. Kedamtang arni, mate tarik 31 arni, BJP a-party pen isi a-press meet kangni do. Laichan Engleng spokesman pen danglo kadokave atum kangni do. Si halaso ahut alanglitum APHLC aphan anong no kijo alamthe aputhak nelitum pini lamvoi kipiji aphansi nelitum labangso press meet abang ke nelitum nangtum aphan nangchophalo. Nelitum tarik 30 arni APHLC a-party pen press meet pidolo. Halaso press meet along nelitum council keja atum aphan kachiningri alamthe lapen rat aphan klardak alamthe kipi pen ajoksi alanglitum aning keduk chepaklang ason atumi alangtum press meet kangni abang ke. Lasi Laichan Engleng akehai aphan nelitum nangtum media hoi pen lamvoi kipiji alamthe ke lapu henlo. Laichan Engleng alangli ningjelo je ilitum alongri ke Sixth Schedule alongri, lake ahoklo pusi alangli ningjelo. Lake alangli methang angho pensi ningjelo, lake Sixth Schedule alongri puke. Kedamtang arni alangtum Sixth Schedule alam ningje ingtungte lapen ningje ahe seta non ke APHLC a-party atum rat aphan Sixth Schedule ajakong alam than-olo lapen alang chinilo, lapusi alangtum ta non ke Sixth Schedule alam ke ningjelo, mesenlo lake. Lasi labangso along alangli kaningje lapu henlo, kechengsi abang ke non la purthimi akemang rat aphan longle apatta akejoi pen kipiji pu alam along. Si alangli ningjelo, Karbi Anglong arat ke Karbi atum ke dukpikpik, maximum keduk saide pu alangli ningjelo. Laso pen ajok alanglitum methang alongle apatta kacheselamji aphan ajakong avedetlo. Latum office akhorcha kedam kevang aphan latum along ajakong avedet pen ajoksi non ke sorkar pen kerapji aphan akejoi apatta non ke kipiji aphansi Team Karbi Anglong pen chestiklo seta APHLC a-party atum ke nangkham khedun pusi alang akoi nangpilo. Labangso alam aputhak ilitum langdam sinang. Alangli methang kaningjelo, maximum a-Karbi atum keduk saide pu. Ihinar abang ke alangtum ningje thelo, Karbi Anglong ke develop piklo. Seta lake alangli lamthe pen ajoksi dak ke klangdaklo, Karbi Anglong ke kachingthur amu ke avelang. Athe maximum a-Karbi keduk saide pu alangli methang masi ningjedaklo. Lake nelitum APHLC pen arnivang kehangkong lahelo, Karbi Anglong ke chingthurthe, corruption ke plengset pen ajok ladak Karbi atum dukpikpik pu nelitum ke rat aphan thanbomlo. Non ke alangli methang mata hakhi pidetlo ke. Je maximum a-Karbi atum amethang alongle apatta anta kacheklemji aphan, kachepalongji aphan ajakong avedet. Lake kachingthur angthek kali lake. Alangli ta lake ningjedak. Lasi alangli puthulo, laso longle apatta nelitum keronji aphansi chesiklo pu. Akejoi pen kipi pu. Langdam sinang, laso apatta akejoi pen alangtum kipi, labangso a-word ka-use adi. Non akejoi pensi kipi, kopilo? Circle office along kedamtang arni ke patta kachojor lok ma? Circle office along patta kejor pu nelitum arjulongle pinlang. Non ke akejoi pulo tangte aphrang ke kejor lok pu alam lo. Circle office along neli patta kejor pu arjulonglang, la ARO atum aphan la anong pijino tabri. BJP sorkar atum anong pijino tabri. Athe neli methang mata dak patta longlo, neli akejoi pensi patta kelong. Komane aphan amondol atum patta kachojor abang arjulonglang seta non ateng pulo tangte joijoi pen alanglitum patta kejor asai klempiklo. Laso pen apotsi non ke patta kejoi pu alam alangtum ningje. Lapen ithelam ko langdam sinang. Laso patta pidet aphi la premium lake khajana ke chitubom nai. Ihi pen langdamlo te lake akejoi kali. Lake akejoi kali ke premium chitubom nai. Athe kedamtang hala ilitum secretary ta ningjelo, patta pen akhajana kelong more than kuti suse pu kelong. Lahai ke khajana kelong pen atangka lo ke lake. Lasi akejoi kali, lasi akejoi pu rat aphan than thap nangne lake. Lalo nelitum kipu angtung ke. Lapen number hini abang ke alangtum pulo. APHLC atum Sixth Schedule si kehang ma, mate Hemprek si kehang lo, rat aphan than thap. Karbi Anglong arat ke chini pamelo. APHLC aparty pen klardaklo, Sixth Schedule aron ateng pen kengkam chejorsi, aron selam nangji, Sixth Schedule pangtangsi, Hemprek Autonomous State pelongvek nangji pusi rat aphan thandaklo. Halabangso alam rat atum nang-arjusi nangchinidunsi, APHLC aparty halo ahok aparty lo pu nangkroidunsi, kedamtang MP election ahut a-result nelitum mesen longlo kente. Karbi Anglong homosti 26 angbong pen, homosti throk ke haidetlo ke nelitum solid pensi. Dima Hasao pen nangdam mate homosti 10 atum haidetlo ke. Lake kachipindak pu alam kalilo, lake rat akanghon kelong pen ajoksi. Ahok alam kachini pen ajoksi nelitum aphan nang-support lake. Nelitum kachonam pen nelitum aphan vote nangjok nang lapu. Lapen alangtum ningje thulang. APHLC party atum non ke rally dam ta rat ave pu. May 23 arni MP election tebok her ahut Gobos field along rat nangkacheto alangli theklong lake. Ta theklongle te song alangli cheparjang le. Halaso ahut suri suri hajar hajar amuluk ta nangkachetong. Nelitum tangka sekai si pilongle. Itum Orunodoi amen pen le kehang kali. Job card amen pen le kehang kali. Ration card amen pen le kehang kali nelitum. Rat, inglong arat jok nangji, Hemprek pelong nangji. Sixth Schedule aron ateng pen kengkam chejor nangji pu lahaihui alam rat atum karju keding pen apotsi kevang. La BJP aparty atum konane rat pangrumji pulote Orunodoi amen pen, job card amen pen, lake itum theklongbomlo. Lasi nelitum alangliphan kepu angtung lahelo. APHLC aparty atum a-rally along rat ave pu keningje ke pachobai alam lake. Non kevangji arni prapjin pen itum isi amei thedung thekdunlo dothuji. Laso nanglangdunlo, rat doma ave ma. Lake ahok alam lo. Lapen isi alam kong alangliphan keboi kangtung, alangliphan keboi kangtung lahelo. Alanglitum pulo je J.I. Kathar ke mumchai atum aphan longle chojordet pu. Alangli koson pensi akoi kipilo. Kedamtang arni, 26 July arni, CM akehai pen nelitum APHLC aparty aphan dak council along nanghanglo. Binaan alam aputhak kachingki chehangji aphan. Halaso ahut nelitum APHLC aparty pen chetongdunlo lapen neli methang mata sojong rangdun hoso. Amatsi CM akehai abangsi nelitum aphan nangkarju. Kosonlo J.I. Kathar ke hala Muslim atum aphan longle chojordet pu alam ke nangkarju. Amatsi nelitum aphan lamvoi pidunlo. O sir, J.I. Kathar akehai longle jor longle. Halabangso alongle apot non MP election kethur ahut kadokave chinglo property asset pu kechepaklang nangdo. Halaso property asset kechepaklang ahut haladak alongle akhajana ta latest ketutang akhajana ta non do. Khajana receipt ta do. La apotsi komane lake allegation kipi ke lake kipi thap lake. Lasi ahok pera abangke longle jorle khajana receipt ta do. Pu itum thanlo, oh, kadokave councillor secretary atum nangdo. Kadokave kethek keding nangdo la. Halaso ahut muthe Laichin Engleng abangke labangso meeting aphan nangpadodun longle. Hanghe lake nelitum theklongle. Lasi alangli chinipin pen, thang a-knowledge avepin pen kaningje thap abangke alangli ington nangji. Lason kaningje thap pen ke alangli party aphan lake pachar usai pu lake. Lapen nongno nong lake pilo ke, non nongno lo ke alam pachar nang. Athema 26 July arni nelitum hadak clarification pi-etlo. Lapen o pusi kadokave ta nanglang pronglo. Do clip lo laso aputhak. Jongsi J.I. Kathar akehai jongsi longle jordet pulote dak circle office dam pen dak sita buhi along ta check damnon. Hadak alangli suhi di ke komat nangjordet pu. Lapen khajana receipt alangli men pen khajana ketuji ta longle detji. Alam abangke. Non itum president abang avedet. Puson de khajana receipt ta nangtum aphan athengno nangpaklang longji apotlo. Lasi Engleng asangho akehai lapuson thang a-knowledge avepin pen rat aphan pamanghuji aphan allegation pitar abangke chokche. Lalo. Lapen lason athaksi alangtum pulo longle kachojor akoi nangkipi. Langdam sinang, non solar project aphan 18,000 bighas alongle APDCL company aphan kipidet ke le kachojor kalilang ma? Hadak anam pen ke-enji kali ma? Komat sorkar lo keklem? 18,000 bighas. Chiri isi hini pu alam kali. Labangso 18,000 bighas la APDCL company aphan kipi, jongsi halabangso a solar ame abang Karbi Anglong aphansi nangpilapji, ba Karbi Anglong aphan 40 ba 50% bak halaso a revenue kelongdunji pu asonte, lata isi mesen pu itum pudun unji apotlo. Sita non ke itum longdunde. Longdun mane 4 5%. Sita apuna ke 18,000 bighas. Non ta compensation apotsi chehangdunlo kente. Tangka aron ri pen non kipiji pu angring do pen apotsi rat chehangdunlo kente. Hala kenam kalilang ma APDCL atum? Komat atum la kipi ke? Hadak rong arat Borjan arat si kipi ma la APDCL aphan? Kali. Non la kachari bom sorkar atumsi lake kipi. Te la kachojor kalilang ma? Compensation kopi aphanlo? Alang ta labangso a-ortho abang study lote chini. Lapen lapu abang ke non ingchin kiphurji amen pen Singhason along 4500 bighas alongle. Hala kente non ta Tata company aphan kipi abang chesik tanglo. Lake kachojor kalilang ma? Sainik School aphan 500 bighas alongle. Labangso alongle ke kachojor kalilang ma? Indirectly si lake kachojor. Dak Lahorijan atum Commando Training Center aphan more than 800 bighas ose. Bang non ahem kimlaplo, nangtum langba theklong noi. Hadak ahem chikimlaplo bang. Border adung ma pura proper tam adung. Ha? Haladak an alongle kimi. La Commando Training Center kipi la kachojor kalilang. Hydro project amen pen longle kipi, la longle kachojor kalilang. Lasi alanglitum kachibin thau abang ke, lake nelitum APHLC pen kroikre. Lake nelitum non disclose lo, rat man chini nangpo, alanglitum longle kachojor. Lake akoi kipi kali, lake ahok alam, lake thekdaklo lake ante. Lahelo. Lapen thu, halaso press meet along, Kro sangho mata ningjelo. Amen koson le Chomang Kro bodi, Chomang Kro kehai kami ningjelo. Je, laso alongle patta kipiji lake SK Mondol, mane secretary atum pensi halaso ahut, mane patta kipiji arni ke latum pensi piji pulo. Oh, lapuson te mesen alam lake. SK Mondol department hoi pensi la patta ronlo pulote, lake mesen alam kurvang thu lake. Nelitum kedamtang press meet along ta lasi keningje kente nelitum. Revenue department do, revenue department pensi laso apatta abang ke ron nangpo. Athe alanglitum revenue department a mondol atum aphan, SK atum aphan, la kadokave patta akam kepaklemji aphansi latum aphan asakuri ta kepek. Lason te mesen pusi nelitum pudun, lasonsi klem nangji pusi nelitum choningridun. Sitame nelitum karjulong ateng pulote BJP a-meeting pedosi, halaso BJP a-meeting alongsi labangso apatta abang ke keronji pu alam do. Lalo pulote kosonlo? Dak neli kedamtang press meet along ningjelo. Dak ke 70% inglong akhei atum ke APHLC along kekroi arat atum do. Alanglitum kosonsi la BJP amei along dun pen laso apatta chodedun hai. Lama ha kami melang. Athe party pulote ke bai, sitame party, humania party pensi lake organize lo lake dun helo lake. Sitame revenue department pen jongsi klemlo pulote kadokave lake dunpo lake, neli methang ma dunji. Neli ta patta avelang ke. Neli mala chu-en unji, nelitum mala chu-en unji, kali ma la. Nelitum chesik lalo patta chu-en unji aphan. Ahok alam lake. Sa revenue department pen neli. Komane dak non la elected BJP atum kedun pen pulote lake nelitum ta chepatherak nelitum te. Lapen, laso lo nelitum kipudun nangtum mangal halo. Kramsa sangho, board chairman. Alangli meta ningjelo. Je, APHLC atum press meet along kaningje. Konat aso aphan longle apatta pidet na. Laso alam si alangtum kaningje. Pusi alangtum ningje dak laso press meet along. Nangtum arjulo theklongpo. Nangtum chinilo. Ahok lo. Nelitum APHLC party pen ke lahelo ke. Non tribal aphan patta pilongle. Lasi nelitum ke choningri le. Alangtum atumi press meet kevang kopi aphan lake. Kopi allegation nelitum aphan nangkipi ke? Nelitum number one labangso press meet along kachiningri ke lahelo. Non-tribal aphan longle patta pilongle. Jongsi non-tribal aphan longle patta piji pulote labangso akam stop mun pusi nelitum Vice President Tisso sir kami kaningje. Jate jen mane longle patta pilongle lale kaningje kali. Seta non-tribal aphan patta pilongle pu alamsi alangli tame kaningje lapen nelitum jok ta kaningje. La non-tribal aphan patta pilongle pu alam kaningje ke lake kaheno dak alam lo ma? Inglong akhei aphansi patta pichot nangji pu alam kaningje ke lake kaheno dak alam lo ma? Nelitum arjumeme pu alanglitum aphan. Lasi alangtum lam kadokave phar pameme pen la APHLC party aphan thangbak be pen lapu nangkejong thap, anu nangkejo pru abangke lake Karbi Anglong arat chechak dingde. Lapen number hini abang lahelo. Halaso patta komat abangphu aphansi piji ma? Hala kipi alongle along SK Mondal atum dam pen sari hima pun dam nangji, measurement dam nangji pusi nelitum ke kachiningri dun. Lata kaheno dak alam lo ma nelitum kachiningri alam? Maramtha, ilitum matha dam sina. Non patta pipo. Alongle spot dam pen pun damde, thang measurement kurire pin pensi. Komane alongki aphan 5 bigha, komane asarthi aphan 5 bigha, komane ajirsong aphan 5 bigha pu tokdun loklok pulote, lamu nangpi kasiksak, siksak avedetji ma alangtum? Bisar alam. Alongle ke dolo, idon he. Alongle dolo. Korte bangthom dolo. Amek pen kelang ke lake, o, kachiri ingkoi doji pu alangtum matha tahai pu. Seta amek pen kelang pen ke lake longle chiri pho doji, chiri kep doji pu lake pu ne. Lake punvek nangji. Lapen rong arat atum longle pun the. Kisuman atum ke. Lasi Mondol atum dam pensi pun dam nangji pu nelitum kehang. Nelitum kachiningri ke lake kaheno dak alam kali. Jongsi korte bangthom ta halaso patta enunpo. Itum longle do apot enunpo. Inut aphan chiri pho, akli aphan chiri pho, adak aphan chiri pho, akibi aphan chiri pho pipo. Pun damde pin pen. Anke mo philo pulote la korte bangthom atum chiphong hidetji ma? Nelitum matha dam pemelo. Labangso patta keron pen ajok jongsi punpe pensi kipiji pulote korte angbong kachibohong akamsi klemrong pu. Korte angbong kapachikak akamsi lake klemrong pu. Korte angbong chot kali, rong rup isi angbong na kachibohong akamsi lake nangplang rong. Athe longle alam ke lake thedung ha, thedung binong. Itum arjulong ke, arloso alam ke pen longle alam ke lake chere ne komarli. Alam ta ahok ke lake. Tok loklok pu thang measurement kuri pin pen. Anke non along ke muning kiri side lo. Anuttin tovar akung si charai pon ke akleng na pot ne tovar akung si doji. Akibi dam pon ne tovar akung si doji. Adak bang dam pon ne lapu doji pu. Ai laso hima kave ke chithi toran si. Ha? La chiphong hidetji ma? Lake, lasi laso alam si nelitum kipu. Kemesenji aphan, kechoklimji aphan, patta along aling ta ingsamjinji aphan. Alanglitum SK Mondal atum dam pen kadokave pun pidamvet, pun pidamvet, pathak vet, vet, vet lo pensi patta kipilo pulote nelitum APHLC party pen kurvangthu mesen alam. Nelitum kadokave ta lake cherap pitodun. Endun pu lake. Seta spot damde pen thang verification kali pin pensi patta keronji pu lake, lake duplicate patta pusi hok nangkok. Lasi Karbi Anglong arat patta ke-enji atum anta nangtum munthi pemeno. Neli jok ta labangso aningkan ke pudam pulote patta ke longdunlo, kelongdun. Sojong Mondol atum vang pen bang measurement nangkuridun. Nangkuridun pensi neliphan patta nangpilo. Lake neli dai asapso thekthedet seta longle alam ke asapso chini. Pen Karbi Anglong arat chini lake. Lasi nelitum kachiningri halo seta lahelo press meet along ta, kedamtang press meet along ta. Longle piji pulote spot dam pen pun dam nangji. Laso alam kaningje ke lake kaheno dak alam kali. Lapen alanglitum ta laso alam aputhak ke nangko-oppose dunji ba itum aphan lamvoi nangkipiji pu alam kali kente. Alanglitum ningjever kente. Kopine kechokche ason do pulote suggestion nangpidun tame, ba lamthe nangpaklangdun tame pu alanglitum ta ningjebom kente. Laso alam aputhak si nelitum ta alangtum kipudun, ba kachiningridun. Lasi number one abangke longle piji pulote inglong akhei pinangji, number two abangke kipi adim alongle measurement kuri pamesi pinangji. Jongsi labangso alam ta la non BJP atum kaheno pusi kematha pulote lake chininedetlo. Lake chininedetlo. Lalo alam abangke. Lapen ilitum alangtum ningjethulo, Engleng Sangho akai ningjethulo, di. La APHLC a-party atum ke mane kosonlo kipi ho. Party angbong ning isi ave. Oh, ning isi ave. Konat pen theklong ta ning isi ave. Mantune, mantune ke hem isi ke lake. Oh, kosonlo pi ho. Hemtun amihing pu ke dolo lake. Ahut pen ke chipu pisai pisui ke lahai kedo ke. Penang soda ahut pen ke chibongde titi ke di. Korte angbong ahut pen chibongde titi ke di. Tela korte angbong ahut pen lam do pisai pisui la kachekak dak dia aphan ma. Penangso ahut pen lam do pisai pisui la kachekak dak dia aphan ma. Di, ahut pen kedo pu. Sitame alangli abang ke party angbong ning isi ave. Sita ning isi kave nai ke non BJP lo, nelitum theklonglo. Langdam pote kedamtang MP abarim, MP barim Horen Sing Bey ke hai, non along public meeting along BJP meeting along klangdun ma, klangdunde. Nelitum karjulong ateng pote alangli aning ke-oilo pusi karjulong. Ho. Lason athaksi dolang, langdam pote. Dak BJP abarim lo, Roton Teron. BJP ke abarim lo ke, alangli sita kevan lo Karbi Anglong langdam pulote. Pini arni Roton Teron lake hai BJP party along dun ma. Chi-resign ta, chi-resign lo beri. Ho? Lason athaksi dopik lang. Dopik lang lason athaksi dolang. Lahai le pudam pulo tangte. Lasi alangli thangbak pen nelitum election ke pithap kan ke lake ington melo, inglang sang ke hai. Lasi nanglitum nangli politics along sundun pusita rat akimi aphan si klem nangji. Rat akimi methang jongjong ale aphan ne bill chepalongdunji aphan pura thangbak pen alam ningje thap de. Ne bill chepalongdunji pura J I Kathar aphan putot pusit lo pute ne bill longdunji puke lake CM akehai kan pipe bo. J I Kathar ke putot pen loksi nangli bill chepalong puke lake CM akhai ta kroikre. Athe CM akhai ta lata, bang chini mati di muhit pen ke alangli pini CM ke ajat pen. Lasi la nelitum chini, la penang an BJP a-workers atum. La J I Kathar ko-an ma kangton thek, ko-an ma kepu thek, ko-an ma sorsa theklo pulote bill longdunpo pusi chitin. Sita long vangve ke nelitum ta. Ko-ansi kepu pelang social media along di. Latum bill long vangve ke ante. Nelitum karjulong ateng pote, nelitum APHLC a-workers along hotel hotel, top nang thapi thap ta chang nang do. Ha? Nelitum chini ke lahai, muthe lahai ke pura therak, tang therak do. Oh, lasi la bill kechepalongdun aphan pura, thangbak pen APHLC a-party allegation vantap re, lapen ke J I Kathar ke hakan kipu thap re pen ke nangtum ingtonnon lake bill longlelo. Akaprek mesen akam klem bill longdunji, bahai mene. Labang chini. Sitame ahok pen lam abang ke, laso sorkar abang ke lake bill kipi asorkar kali, salary kipi asorkar kali, pen kepachingthur asorkar kali lake. Ulta lake, poriborton kali lake. De lake, khali borton cheplang lake. Ahok alam lake. Pini langdamde. Ningkan 11 BJP sorkar nangcharlo pen Karbi Anglong konat kopi ahin kachingthurlo. Di, itum thekdam longji. Asontin akam keklem ta, mane adharua. Patangte, choklim le. Elong atovar le bonai ta ningkan isi de kirulo. Elong le adim le kopine selam ta kahinolo, lasonsi itum thekdam long. Pini, itum thekdam long. Neli ning vanglelo. Pedap het inut abangphu neliphan chingkilo. Venture teacher atum. Salary kelongle sungpik hangjanglo. Laso alam nang na appeal pitha pusi neliphan chingki. Jinso mi alangli nangkethan ta mane aning duk pensi nangchethan. 2022 ahut salary pilo. Ningkan ko-an salary pipedetlo. Ningkan isi angbong o pipedetlo. Ningkan isi angbong pipedet pen apot chiklo yang salary ke latum than pelo kipi ahut abang ke 12,000 plus. Lapen puthot 2023 aningkan ko ningkan hini apa, ningkan kali, 21 lo. 21 aningkan abang ke ningkan isi gap cheklo, 22 aningkan pilo, ningkan isi salary. Ningkan isi salary angbong pen 1 month abang ke salary than plonglo. Ako 22 and 23 la ningkan hini pidetlo, 24 month lo, 24 month lo, ako chiklo jonni salary than plonglo. Lalo pulote lahai tangka komat lo kecho. La corruption kalilang ma. Ako non ta pipe la, non pipelo, non ta pipelo, chiklo jon ko-an aphan salary than kangthan dun pone. Bang ko-an ne osomar aphan lo kethan keduk. Halaso tangka si kachothan duk pulote lake kopi dolang. Akaprek akam kopilo klem theklang ke. La corruption kalilang ma. Ha? Akaprek corruption ke mo apor ale tentum peklang. Hala ke heavy ko mali. Ahok alam. Lasi, laso sorkar ke lake kesorsa pu alam kalilo. Bill kipi asorkar kali, salary apor ateng pen kipi asorkar kali, pen inglong akhei abang kepareng nangpo asorkar kali. Si rat ta chini melo. Lasi labangso along klam pen ke-appeal kangtung rat aphan. Last. Ne irum neng ke-appeal kangtung ke. Laso porta mema hinuma nangtum methang le ingsai dam. Vangve pensi Nangpun nangpunpe pin kachodengdunpo apota pote nangtum methang male ingsai dunnon. Seta nelitum ahin clear lo, nangtum mondol aphan arju tame lake ahok apota kalilo. Ahok alam lo. Lasi la cholo nangtum pen kopine karju nangji ason do pute arju tame. Oh, nangthang, thang de. Apu, nang, ha? Nang, nang, nang. Chokong. Nanglitum aphan la asai ningkan klem kelang pensi nanglitum aphan kejongdun kecheng mo. Asai langtha he pusi nanglitum aphan isi alamthe kaningje dun leng sang lasi. Oh. Nangliphan kopisi. Asai klemkle komatsi nangkejongdun. Nelitum kejongdun kali. Nelitum kachiningridun soni alam. Patta piji pulote inglong akhei masi pinangji le kachiningri ke kaheno kali kali. Lake jongdun kali kali. Jongsi la kachiningridun alam ta nangkejongdun do matha pulote le kopisi pulang ma alangliphan. Lapen number 2 abangke apatta piji pulote komat aphansi piji ma, halaso patta alongle abang dam pen measurement dam nangji, sari hema pun dam nangji. Pun pensi pinangji pu alam ke kaheno kali kende. Oh, alangtum kaningje ateng lo, konane kechokche ason do pute nangpakingdun tame, nangthandun tame pu kende. Halaso alam atengsi nelitum kaningjelo. Lason lote mesen, lasi lason lo pute dak mane Diphu LA ke mentu tong piji pune. Halaso arni jongsi nangpun pen neli heta longle do pusi, nangpun pensi longle nangpi pute nelitum chok endunpo lake. Oh, nathai no ateng pute theklongle kepun nangke, lake ahok klangdak lake. Lanchon. Na BJP meeting alongsi laso pini kepiji pute lake BJP so ke dunde. Oh, lake isi alam kalang do. Lake BJP meeting along de, BJP meeting alongsi labangso form ronji pulote matha. De, BJP MAC atum nangke kiche aso pusi nang laso patta ke anong le pu hai ma latum. Nangke inglong aso pusi nang cholong de ho pu thakdak atum haiji ma. Haihe. Athe latum kiche aso a-vote pensi latum kiche pahai ke. Alangtum ke reject lo pute kejut lo alangtum ke. Oh, lasi alangtum abangke ne jutkok na, ne inghoi avedet na pu kamatha pensi latum ke kam keklem. Seta APHLC party ke la kali. Netum inghoi dodo ave. Seta nelitum ke inglong akhei rengvek nangji, Sixth Schedule ingtangvek nangji pusi nelitum ke klardak pen thanlo. Lasi nelitum asorkar vangvelang. Jongsi Arnam kanghon kevangji arni jongsi nelitum asorkar J I Kathar kehai jongsi nanghaidunlo pulote nelitum ke prekjek lasi kam klemji. La Karbi Anglong arat lake, la chinilo ke, than de nangji. Lasi non vangbomlo nelitum. Nelitum along vangbomlo rat ta. Lake ahok alam.